Ndavuya bakuthi kum masiyeni endlini kaYehova. Inyawo zam zafike zema emasangweni akho, Yerusalem. Yerusalem, wena wakhiweyo ngokomzi ohlangeneyo wamnye, apho zinyuka ziye khona izizwe zikaYehova. Ibubungqina ke loo nto kwaSirayeli. Phakathi kobumnyama bethu wamisa ikhanyiso, kuphele umfana bethu, bonani umangali, so bangcwele no fae bomini nesethu idumbi iso, sombonga nathi ezulwini, usomi umangaliso. Phakathi kobumnyama bethu wamisa ikhanyiso, kuphele ubomfana bethu, bonani umangaliso. Phakathi kobumnyama bethu wamisa ikhanyiso, kuphele ubomfana bethu, bonani umangaliso. Siza kwindululo nale inkonzo yanamhlanje ngokuba sivume sonke kumaculo wethu esiXhosa xa sizawucenga umoya oyingcwele ukuba ehlele ngezantsi abe ngowenani. Simcenga uThixo sesithi noba besesiqhela ukuba ndawonye, kodwa ngoku kufikelela ixesha lokuba umthandaze uThixo seluwedwa, lokuba umthandaze uThixo sebengekho amanye ama-guilders ubuqhele ukuvuma nawe. Emaculo ethu esiXhosa iculo ngu-88. Hayi izibele zakho ngabo abasetyaleni, obafuna besindile, obafuna bephilile. Yesunyana lo kaThixo, phulaphula abaginwa, usindise uphilise,
abaphuli bemithetho. Izibele zakho Yesu ziwanele wonke umhlaba, azinakulinganiswa, azinakuphela ndawo. Amasela namanxila, ababhangi namabhada, bonke bayabizwa nguwe, baze bonke basindiswe. Sebekhala mawubeve, sebevuma baxolele. Yomeleza ukholo lwabo, bakukhunge ngenyaniso. Sebekhala mawubeve, sebevuma baxolele. Yomeleza ukholo lwabo, bakukhunge ngenyaniso. Inene Thixo sinyanisile. Inene Thixo sinyanisile. Izibele zakho Yesu ziwanele wonke umhlaba, azinakulinganiswa Nkosi yami, azinakuphela ndawo. UnguThixo Nkosi ubumhlizolo, UnguThixo Nkosi osemhle namhlanje, UnguThixo Nkosi ongaguquguqukiyo, noba izinto Nkosi ziguquguquka, kodwa wena uhleli esitulweni sakho sobukhosi. Usikhangele Nkosi ngenceba yakho, Kristu lulama lezulu. Siza kuwe Nkosi ngexesha elinzima, siza kuwe Nkosi ngexesha elingaqhelekanga, siza kuwe Nkosi sisithi Moya Oyingcwele. Ewe Nkosi, asiyekanga ukuthi siyaliva ilizwi lakho Thixo wethu onamandla amakhulu. Nokuba Nkosi ingaba ngathi ukude, sonini nanini lulama lezulu. Hlela ngezantsi maxhoba yakhawuleza, hlela ngezantsi nyange lemihla. Sipha ukholo Nkosi olungaguqukiyo, usomeleze Thixo wethu onamandla amakhulu, usomeleze Kristu onamandla. Kuthi Nkosi xa kubonakala msindiso namandla, kuphela amathemba msindiso namandla, kodwa ubonakale Thixo usipha ithemba elitsha, ubonakale Nkosi usivuselela. Thixo wethu onamandla amakhulu, siza kuwe Moya Oyingcwele, sisithi Nkosi sivile Thixo wethu onamandla amakhulu, kwaye Moya Oyingcwele kwanele msindiso namandla. Siza kuwe Nkosi Moya Oyingcwele, sisithi Thixo wethu siyancipha msindiso namandla, kodwa ngoku kwande wena Kristu njengoThixo sonini nanini. Thatha indawo Nkosi yam xa sizawungena, thatha indawo Thixo wethu onamandla amakhulu. Sivule Nkosi indlebe zikamoya, sivule Nkosi indlebe zikamoya, sivule Moya Oyingcwele indlebe zikamoya, sivule Kristu indlebe zikamoya, sivule sonini nanini indlebe zikamoya. Singalithathi ilizwi lakho Nkosi njengokuqhela, kodwa Nkosi ze lifike libe notshintsho. Hlala ke Moya Oyingcwele, sukuthembile ngalwasifela uYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndithathe elithuba ndibulise uNtsumpa uRev Ncombo, ndibulise uTreasurer weCentral Synod, ndibulise uVice ne-Executive yakhe, ndibulise unobhala we-MCYU, ndibulise usihlalo kunye ne-Executive yakhe, ndibulise wonke ama-Guilders, ndibulise i-On Trials, ndibulise wonke umntu ngelihle igama lomfeli wam onguYesu Kristu. Amen. Ndisondela ebusuku nje ndithunywa ngusihlalo ne-Executive. Usihlalo uthi kum, apha kulo Ndiyakholwa service ze ndifike nje ndithetha amazwi athi ndiyakholwa ukuxolelwa kwezono. Usihlalo ebusuku nje
uthi ze ndifike ndithi ndiyakholwa into yokubana ngenene izono ziyaxolelwa. Usihlalo usinikeza i-theme ethi re-exploring the core beliefs of Christianity. Ogqiba wathi ngenene izono ziyaxolelwa futhi ndiyakholwa. Ngenene izono ziyaxolelwa futhi ndiyakholwa. Wazidala into zonke wenathi xowe edwa akancedwana kuba ani ukuzenza kwakho. Ndiyakholwa kukuxolelwa kwezono. Wathukuzelwa sindiswe wenzange sibele wabanikunya nawakho ezekubafela. Ndiyakholwa kukuxolelwa kwezono. Thixo sinobomi ngalo siyaza sizono zethu nomsindisi ngalo. Mandulo kwakuthi xa umuntu esonile kuthathwe ithole lebhokhwe lixhelwe, kanti kwenzelwa into yokubana kucanyagushelwe isono. Wayesithi umntu xa esonile kuthathwe ithole lebhokhwe lisondezwe ngasentlantini, lifike litshiswe. Lithi xa litshiswa kuqhuma umsi aye phezulu. Kuthiwe njengoba kuqhuma umsi aye phezulu kuzaliseke into ethi izono ziyaxolela. Kodwa olo xolelo olo laluluxolelo olupermanent. Laluluxolelo olutemporary. Kwakuthi umntu xa esonile kuthathwe amahobe axhelwe, kuthathwe igazi lamahobe kutshizwe ngalo, kuthiwa kuhlanje izono. Kodwa olo uxolelo laluxolelo lozono olwali-temporary, ngoba kaloku kwakukho abantu abathile ababengenawukwazi ukuxoleleka izono zabo.
lwezono lalilixolelo elalusenzwa ngabantu abathile. Kanti yonke lento yokumana kuthethwa nezilwanyana, kuqhunyiswe, kuchizwe igazi lezilwanyana, iyamqumbisa lento uThixo. Kanti yonke lento iyenzekayo, ivumbalayo, lelesono lemnukisela uThixo. Yilento ke ngoku ancama unyana wakhe amzeleyo, amenza indlu yokuba makube khona idini elenzekayo ukuze kuxolele izono permanently. Imishini kaYesu ngoku wayedala uAdam noEva. Wakusenzela into yokubana zixoleleke izono. Kodwa loo nto leyo zange ibe fully accomplished. Yile nto ke ngoku uYesu kwanyanzeleka into yokubana makahlale 24 hours exoxa amatyala. Yonke lento yenzeka apha yenzela into yokubana kubekho uxolelo lozono which is permanent. Yonke lento yenzeka apha yenzela into yokubana kuxolelwe nabantu abasenezone ezingenawukwazi ukuxoleleka. Ndivumele sihlalo ne-executive ndithi kukhona induli eluhlaza engabiyelwanga. The reason why le nduli ingabiyelwanga it's because kwenzelwa abantu abaziqhwala nabathatha ixesha ukufika ukuba baxolele izono kodwa nabo bade bafike. Le nduli ayibilelanga yenzelwa abantu abangena identity ukuze nabo banike chance yoxolelo kwezono. Ndithetha ngoxolelo olizono that is permanent. Uxolelo lwezono which is unconditional. Uxolelo lwezono oluhamba nenguquko. Awukwazi ukuxolela izono ukuba awukakaguquki. Kufuneka qala uguquke and acknowledge izono zakho ukuze uxolele izono nawe uzixolele izono. Ndithetha mna ngoxolelo luzono oluthi noba kaxolelanga kodwa ndimxolele. Ndithetha nexolelo lozono okungadingi nokuzoxolisa kodwa seluxolelwe. Ndithetha ngoxolelo lwezono olithi ngoku wonayo uselusona ungayazi kodwa seluxolelwe. Ndiyakholwa kuxolelo kwezono. Ndiyakholwa kuxolelo kwezono. Ndilibona kahle oluxolelo lwezono kunyana walahleko. Uyezunyana kuyise ucela ilifa ngoku esaphila. Uyamnikeza uyise ukuba makathathe yonke into ayifunayo aye kwanhliziyo ndise. Uyayithatha yonke into ayifunayo unyana walahleko uyaphuma. Into endinothisayo yinto yokubana ngexesha aphumayo apha emva kwakhe akahambi yedwa uhamba ne-crowd emane imqhwabela izandla isithi well done cheese boy. Kodwa into endiyibonayo yinto yokuba xa sekuphela ngoku ubumncwane bakwalizwi uyabuya akabuyi ne-crowd. Be careful of your surrounding. Abantu abazakuqhalela izandla bathi it is well noma it's not well. Ndiyakholwa kuxolelo kwezono.
ndimbona ngoku lo mfana sele kuphele konke anako. Umane nje abanamazwi athi ndiyawusuke ndiye kubawo. Kanti ngeli xesha amane esithi ndiyawusuke ndiye kubawo, noyise ngapha uyamcinga ngoba ithi iBhayibhile okowayehambile uyise azange yokujonga kwidirection owayetshone kuyo, enethemba lento yokubana umntana wam uyawuzabuye noba kunini na. Sinothixo njalo, sinothixo njalo, sinothixo njalo. Sithi noba sesiphambuka emandweni kodwa imehlo lakhe lona lihlala lisijongile. Sinothixo onjalo. Sithi noba sekisisikwanhliziyo ndisa kodwa uThixo angayeki ukuvuma ingoma ethi buya mntwana buya. Sinothixo ongasincamiyo, sinothixo ongasiyekeliyo noba izono zethu sezinjani na. Ndiyakholwa kuxolelo kwezono, ndiyakholwa kuxolelo kwezono. uYesu wayenzele uxolelwa kwezono zethu. Ukuba uYesu wayegivaphile kunkundla yamatyala ngeyengazange sibe noxolelo lozono. Namhlanje ngesingavumi langomini ithi sinelizwi likaThixo sinobomi ngalo. Ukuba uYesu wayegivaphile ngathi, ukuba uYesu azange agqithe eGabatha esiya eGolgotha, ngeba namhlanje sihlala ebumnyameni asinawo uxolelo kwezono. Kodwa uYesu ngoba zange sincame, kodwa uYesu ngoba zange sincame, namhlanje sima with the confidence and say ndiyakholwa kuxolelwa kwezono. Uyabona, every Sunday xa singene ecaweni sifike siye kuThixo collectively and say siyakudumisa Thixo, siyakuvuma into nguYehova. Kodwa kufika ixesha lokuba siye kuYekristu individual, sithi kuye ndiyakholwa, ndiyakholwa, ndiyakholwa. Xa usithi ndiyakholwa kuxolelwa kwezono, ukholelwa into yokubana ewe wafa wavuka efela mna nawe ukuze sibe nobomi obungunaphakade. Ndiyakholwa kuxolelwa kwezono, ndiyakholwa kukuxolelwa kwezono. Yabona, into endiyithandayo ngonyana wolahleko, njengoba ehleli nje emane sithi ndiyawusuke ndiye kubawo, uthi ndiyawusuke ndiye kubawo. Yabona ke, noba ungayaphi, noba kungafike kube njani, kodwa ayikho into eyogqitha ikhaya. Yile nto ngoku xa ngasemnandanga umane ethetha amazwi athi ndiyawusuka ndiye kubawo. Uthi esehleli kanjalo ndinepicture yakhe isingathi wayehlele enkeni ebambelele esidleleni esithi ndiyawusuka ndiye kubawo. Uhleli nje uyanuka akasahlambi. Nkosi yam, imagine from just being a cheese boy to being ihobo. Ngeli xesha ahleliyo acingayo kugqitha indoda ethile. Xa ijonga le ndoda ethile imsizele, imbonise noko indawana apha ngathi afumane umsebenzi. Uyaya ucheese boy, xa ke fika ufumana umsebenzi wokolusa ihagu.
yayi ikhona imisebenzi oyifumanayo without any application. Ikhona imisebenzi oyifumanayo ngaphandle kwe-CV. Xa yefika ubona ezakho zimane zisitya, urhalela ukutya nezi yakho, kodwa azange atye neyakho. Ndithi azange atye neyakho, kodwa wayerhalela ukutya neyakho. Kaloku ukuba wayetyile neyakho kwakuzawubhidana isiko, ngoba ngokwesiJuda and normally thina xa singabantu xa sisitya sifaka icephe, iinyawo zingaphandle, simane sisikha sisisiya emlonyeni. Kodwa iihagu zona zingena ngeenyawo zingene ngomlomo zifike zitye. Ndiyakholwa kuxolelwa kwezono. Ndiyakholwa kuxolelwa kwezono. Ndiyakholwa ekuxolelweni kwezono nokuba zingqombongqombo kangakanani na. Ndiyakholwa ekuxolelweni kwezono nokuba sesanini na. It doesn't matter ukuba usenze kangaphi na, kodwa sinoThixo oxolelayo. Kungani ke thina sisohluleka ukuxolela abanye abantu? Kungani thina sixolela with-terms and conditions, kodwa sithi silandela ezinyaweni zonyana? Ndiyakholwa kukuxolelwa kwezono. Abantu Yesu imishini yakhe kwakuxolela kwezono. Imvelana athi xa ifundisa abafundi bakhe umthandazo abe nendawo athi usixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela abo basonayo thina. Ebusuku nje ndivumeleni ndinishiye nento ethi ukuba ubungekaxoleli, ukuba ubuxolela with-terms and conditions, akukho late ngoku uxolela. Ithi incwadi yeBhayibhile izono zethu ziyakuxolelwa zide zilahlwe ziphoselwa nje. Thina besohlulwa yintoni na ugqithisa? UmVumKristu athi ndingamxolela kodwa sobe ndilibali. Ndingamxolela only if. Ndingamxolela yena but. Ndiyakholwa ukuxolelwa kwezono. Ndiyakholwa kukuxolelwa kwezono. Ndimthanda lo nyana wolahleko xa ibuyela kuyise. Ithi incwadi yeBhayibhile uyavela. Uvela nje uCheese Boy. Akaseyiyo neCheese Boy ngoku. Uvela nje seke nentshebe. Uvela nje sephele neperfume yakwa-Avon. Uvela nje seke nxiba into ezidlakadlaka. Uhamba kancinci. Ithi iBhayibhile uyise wambona from a distance. Wamkhawulela weza kuye unyana wakhe ebaleka. Wafika wamanga unyana wakhe. Enuke njalo azangambalele into yokubana ebehambe njani apha endlini. Azangambalele into yokubana ubuhambe usenze ntoni na apha endlini. Kodwa wamya kuye ebaleka wafika wamanga. And mandikukhumbuze into ethi ngokwesiko lakwaJuda yayingafuneki into yokubana indoda endala ibaleke esidlangalaleni. That was the sin. Kodwa namhlanje ndimbona utata wakhe eshiya isidlangalala sabantu ebaleka esiya kunyana wakhe engenaxesha lokuba bazawuthini. Unovuyo unochulumanco ubona unyana wakhe uyafika uyamanga. Akanaxesha lokuba kuzawuthwala. Kwakuthi qala ngokwesiko lakwaJuda xa umntu ehambe iminyaka emininzi kunyanzeleka into yokubana phambi kokuba makangeniswe ekhaya akhawulelwe zizihlwele ziphethe ibhekile, ziphethe neembotyi. Zithi xa zifika ngakuyo zifike ziwise le bhekile kuchitheke ezi mbotyi. Ithi ke ngoku loo nto wamkelelekile. Kodwa utata unyana wolahleko zangakwazi uzibamba. Wavele
siqhele kunyana wakhe. SinoThixo Nkosi osilandayo noba siphi na. Ndiyakholwa kukuxolela kwezono. Ebusuku nje usihlalo uthi siyakholwa ukuxolela kwezono. Kwangake oluxolelo sithetha ngalo sungalenza futhi sinyaniseke. Kwangake uThixo ngathi angasinceda noba inhliziyo zethu besezaphuke kangakanani, nokuba beseneminyaka singaxoleli, kodwa ngale indiyakholwa service uThixo asincede noba mnye athi ndiyakholwa kukuxolela kwezono. Kwangake ulo ndiyakholwa simane simcula, uThixo angake enze singamculi njengomane besimcula, kodwa ngoku simcule with a meaning and understanding ngalo wasifelayo uYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Masithandazeni. Ulungile Nkosi, ulungile Nkosi, ulungile Nkosi enamandla, uzuko amandla, ubuqaqawuli nobungangamsha bobakho Kristu. Thina singabantu bakho kodwa silunganga. Thixo wethu unguThixo oxolelayo. Thina singabantu bakho singabantu Nkosi abangaxoleliyo. Kristu namandla amakhulu. Sisondela kuwe Nkosi ebusuku nje. Sisithi tarhu Nkosi sikonile. Siphe Nkosi inhliziyo zokuxolela. Siphe Nkosi inhliziyo zokulibala. Siphe Nkosi inhliziyo zokugqithisa. Susa amagqubu Nkosi enhlizweni zethu. Sisingqumbo Nkosi enhlizweni zethu. Sucela Moya Oyingcwele sukuthembile ngoba siyazi zonke izinto esizicela egameni lakho zinako ukwenzeka ngayo uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Masamkeleni ufefe. May the grace of the Lord, the love and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, now and forevermore. Amen.